Xwm hais txog ib tug phej ej Kaus Lim, yuav muab hu li no sawv daws thiaj li nco tau. Tus txiv neej Kaus Lim no na, thiab nws poj niam me nyuam lawv sawv daws nyob rau tom lub condominium siab siab hauv Npas Koj, Thaib teb na. Thaum av qeeg 77 ntawd no ces nej pom hais tias tus choj tuam nruab nrab ntawm uas ob lub a khas siab siab ntawd na, ob lub twm siab siab, ob lub building siab siab ntawd na, tau lov ntho li no lawm. Tiam sis mas tus txiv neej ntawd na nws muaj lub npe hu ua Kuas Yas, Kuas Yas Ntsuj na, tej zaum yuav nyeem li ntawd, rau qhov kuv tsis paub ua lus nim no Kaus Lim zoo thiab. Yog Mister Kuas Yas Ntsuj ntawd na yog phej tub hluas ntawd na, peb muab hu ua phej no tam sim no na. Nws poj niam me nyuam nyob rau tom lub a khas nim no B, ho nws nyob rau lub C no lauj. Mas tsis paub hais tias ntawm ob lub no lawv tsis hais meej meej hais tias yog lub twg no na. Tiam sis mas thaum tus choj ntog lov tu nrho lawm, yog tam sim no lawv mus ntsia xwb mas txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis tus tub hluas Kuas Yas Ntsuj ntawd na, vim nws poj niam me nyuam nyob rau lub tower C, nyob rau lub a khas C, ces nws nyob rau lub B. Ces nws dhia los mus ces nws txhawj nws poj niam me nyuam heev, tiam sis nws los txog ntawm tus choj es tuam qhov nruab nrab ntawd na, tus choj ntawd tau rua thiab tau lov li nej pom ntawd lawm, lov loj lawm. Yog tuaj hauv no koj ntsia xwb ces twb luaj li ntawd no ces koj mus txog saud ces tsis tau luag lawm. Tiam sis mas yawg tub hluas ntawd na, yog ib tug tib neeg exercise, yawg tseem tab tom exercise nyob tom lub B no mas hais li ntawd na, ces av qeeg ces yawg mam li paub hais tias tsev yuav vau. Ces yawg dhia na, ces yawg los mus txog ntawd ces yawg los mus huas yawg poj niam me nyuam khiav tom lub C mus rau hauv av. Ces yawg tau dhia, tus choj twb lov lawm tab sis yawg tseem dhia hla puag saum av kaj no ntawm ib lub tsev mus rau ib lub tsev, es muaj hmoo kawg yawg dhia dhau qhov choj lov ntawd mus rau lub sab tid na. Ces yawg kuj mus txoj sia nyob. Ces thaum yawg mus txog tim lub C no ces yawg mam los huas yawg poj niam me nyuam khiav, tab sis muaj hmoo kawg poj niam me nyuam twb ho xub cia li khiav ua ntej dua hauv lawm. Ces yawg mam li peem ciaj peem tuag nrog neeg sib tsoo nqis hav los mus txog rau hauv av, mam los nrhiav tau poj niam me nyuam. Yawg poj niam mas tshee ua npawm tas nyob rau hauv av tos yawg ntawd na. Es qhov no muab qhia rau nej tias tawm xov xwm hnub no lawv qhuas nws kawg, lawv hais tias nws yog ib tug phaj ej, nws yog ib tug hlub poj niam me nyuam tshaj plaws ntawd na. Es muab qhia rau peb sawv daws paub hais tias muaj tej dab neeg ntxim hlub thiab txaus hlub kawg nkaus lub caij no nyob rau hauv teb chaws Thaib thiab nyob rau hauv Phab Mab teb. Nyaj yuav tsis yog ib tug phaj ej li no xwb, tab sis nyaj yuav muaj ntau ntau tus phaj ej uas peb pom tsis tau thiab pom tsis tau tag xwb. Es muab share rau nej li no, nej ua tsaug na.